Fore né ki ebbare? Inde añára decót mazé hodún hánki beçiyain asé dé uá. Héndilla bout maincóre basaiyé dé asé. Ar ite dile dóijje, goijje, en hoiyóre. Héndilla fulicor mazé tain gorí gorí dendilla asé. Iín ode hoóle endilla fóolla ya. ARSAr fuainde lói miyaiyóre maijjé hoódde. ARSAr fun en norom kiyólla ói. ARSAr fun norom óiye dé Ataullah Abu Ammar Jununi, óre ziyólot bondi asé yíanolla. Tará honó surotor iballa keis bana foredde. Te keéne yá ARSAr fuainde maille, toré maille keéne yá de, ARSAr fuaindettu maille keéne de, keéne yá de. ARSUr fuainde mari fare, ARSAr fuainde mari no faribó né? ARSUr fuainde ARSAre maille goi, ARSA sai táibo né? Naki tuáñrare lagai di sai táito hoódde? Abdul Halim e hoódde ítare mari felailo dé, ze maijjé, maijjé de ítar agottú ekzon accíl dé rone. Dabbab, eskortar loiyóre, dabbab loiyóre. Taró golattú guli foijjé dé, fatti lagaiyé dé rone. Te nize hoódde ki aññí no siní, aññí no dekí ítarare. Añáre guli maijjé, aññí dabbab feriyóre aññí duñr diyí. Aññí duñr diyí. Te hoódde sáñte sáñte, hítar sáñte sáñte ítaró maijjé dé rone. Hare, Abdul Halim hoódde hítare. Tóile main goba ziba zita hoódde ki aññí no siní. Ela tuáñra baáttu fare 50 zon ARSAr fuaindóre asami dór buli hoó. Faijja thiyaré dóna ebbare. Asami yiánor mazé Abdul Halimore maijjé de yián faijja thiyaré dó asami, faijja thiya asé hoó na. Toi yián zitibo. Ela ite uggwá don lidar. Faijja thiya, faijja thiya bon gorí, yián goijjé de hoó na. Ebba fúrai zogói bekkúlun. Tuáñrar moksód en no né. Ar tána ola yó fet bóri hái faribó. Ekzone tol 1000, 1000 loile bout thiya óibo. Iyáde 50 diyó noile 50 zonottú 50,000 thiya loibo. 1000, 1000, 50,000. 2000 óile 1 lak. Ente endilla gorí loibo diri. Héndilla mazé honó kes no. Ezzafit lagibo. Maijjé dé ezzafit ták faa foribó. Ene mokoddima ene kéla no ene. En tháar dóri tui. En no. Ó goba uitar yián loibo de hargan. Abdul Halimor agottú zaré goddan asé maijjé. Ítattú ekkána mori zaite, te mori zaite óido no né. Yián leká maidila lekíbo to. Íte arekkána mori zaito, íte mori zaito. Ó asamire zodi dóri faitto, hámaká ítalla madhal kes di felaito. Tui to hoddé ki añí hoi no fari. Hono maijjá no dekí. Añáre maijjá dabba feri duñr diyí. Uitar hono maijjá no dekí. Tuáñre baáttu fare kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Borma ola kuála yóre beçain, rifujir kemfor mazé, tuáñra to zoiya fartir bútottu no. Tuáñra rifuji zindigi bór tákiba, tuáñra to decót kessú nai. Tuáñra decót no zaiba, tuáñra to decót kessú nai no. Añí aijja ar ekkán bidiyo ekkán diyí. Añára to ehón ede komiti bana fori de, zobin ola manúic, ebbe hom fokke, ebbe hom tákile dui eka zobin asé de íte Ruáingga de. Aró Ruáingga no. Tuáñra Ruáingga no. Tuáñra Bangali. Ar age etodin fán no hoitám de kiyólla? Nizor zator bodnam ór, yíanolla. Kiyólla goródde endilla táke? Kiyólla goródde? Moge tolla mone hoódde, ín Bangali hoódde, Bangali. Tuáñra hodúnor zoriya bekkúnore hínsa gorí hotá hoódde mone. Begaritto musolman ókkol, begaritto ókkol. Ekkána gari no lage? Ya Tumi ngan, Tumi nange, ene naki kaintu gaiye, Bormar hukumotor ya bidiyo ekkán uçí aiccé de hotá yíanot hoór. Militeri te online hoiyé de bóle, Junor 15 tarikor bútore tuáñra ki hoiba hoó? Honnán goríba goró. Íte kaintu kane, naki Tumi nange bóde. Íte hoiyé de ki, añára ehón cótkara 90 percent añára Mog Rekain así. Cótkara 90 percent Rekain así añára. Añára yían azad ói giyé goi añárattú, yían añára azad di félo. En hoiyé hoódde. E rifujir, begaritta Ruáingga ókkol dúrain. Córom no lage? Ela tuáñrare bad di félai diya. Rifujir gunore bad di félai diya, cótkara 90 percent Mog óiye de en hoódde. Tuáñrare bad di félai de. Toóu kiyá Mogor fise fise duñro? Iín Mog bagir fisé duñri félar né hotá edin Alekinor bannai goródde. Ezzone hoódde yián tar gór. Yián Allar né. E góre yián baade tíyai de yián baze yar uán lamergán te táke. Tattú hoódde kamaiyó nai. Fan hái hái táke de hoódde, inte inte hóbor loi hóbor hoódde ya. Te hoóide firista dul gorí hoóito hotá. Añí ehóno ite bála hotá hoó enta aittam. Lekin manúic gorí ar yián de no fúni. Yián tó óilan de tui din. Te zeéñtte 2016 mazé, 2016 mazé te Ludaingor hóbor hoódde. Ludaing de añárar fara. Añí London guaingor manúic añí. Ei, giyaré hoóidde. Ei, Abu Azzam Arkani, toré hoóidde. Añí London guaingor. London guaingor, tui Ludaingor hoóidde. Ludaingor mazé añár sañsí gua asé Ludaingor. Gultazi aró fua mastar asé, amar bou Ludaingor. Hotá buijjó né? Tui hoiyós de Ludaingor hóbor. Ludaingor mazé hodún gura gura rastar hañsá óile duan baindí lo. E duan ín fura tura dedde, tui video goríyore borabor daháiye sebbe dahát. Yián daháiye de yián hañsá. Ludaingor de yiáno hañsá. Tor video borabor. Lekin tui de yián manúic no. Tui zodi Ciyam Firinir manúic, ehóno no saidde, tuaite, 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 toré faidde hoçé, ure Mingizir elakar manúic. Tóile Mingizir elaka no onne, yián Taimyangkali hoó. Taimyangkali to Mingizir beci dur no. Taimyangkalir madrasar mazé añí ek zobanar mazé 11 din etekaf loilam. Ruza e bosór, 40 ruza dóijje bosór. Taimyangkalir mazé ya hodún moulovi ókkolottu, iba hom tu faiye hon hoó tara. Luristan 20 tarík óilde, Luristan to 10 ruza dóre. Añíyo dóijji. Te Luristan fura giyóre, o ruzar mazé añí eçé górot aiccí, busi nonda aiccí. Hár lamba rekuwa. Hár lamba rekuwa. Ar ukkata nam Lamong, Lamong. E 1995-or bútor mazé ete Cóminga MP óilde, hé búthi bad. Hé búthi bad. Cóminga ere bútor hañsá uddá no fa. Yián bola zori hári loi félailde, military cínga fathele biri, te military uitarare dóri, hári loi, tóile e Cómingore di félailde. Etiya Thungiya, Thungiya te begairot de. Thungiya sasa, cúddo sasa no. Thungiyar bafor sasa to bái, yar zara to bái. Thungiya óilde Goffar Cáhor báiyor nati bóle. Tite ziba tor Dildar hoó diba Goffar Cáhor fua. Dildar. Te Dildar, Goffar Cáhor fua Dildar, ukata. Baade Bandu, Bandu. De Bandu zano na? Injiniyar Taher, Bandu, be Bandu, Baila. Zeibá fonna foijje, ite sekretari, abu, mani, ite sekretari, Attuaremu, Attuaremu, abu Wang óilde areggúa sasato bái, Buisi Dongor, Rohingya Dongor, Lotif Khan, itar uggúa reluarir mazé, gór oçó asé, eçó asé. Te híinor hakikot añára bekkún zani, ó bái ekkón, ó bái ekkón, tuáñra hánnagán, añí Abu Azzam Arkani, tui to Ciyam Firinir manúic, tor yián Busi Dongaite, eddin laile, tor yiántu Ciyam Firini zaite ó, eddine Ciyam Firini foóñsiboi. Ciyam Firini lade tor yián loiyóre dure no. Far eçe hono mazé far ar kessú no goré. Murum fara, turum fara, lof faile lof fabi de. Ciyam Firini foóñsibi goi. Tui kiyór akbar engiri gorí ebbere miça, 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 miça gorí kiyólla hóbor hoódde? Añára ubazi ókkol tuáñrar hóbor ar no sai. Saudi Arob mazé só zon midiya kuwalaiyó, bekkín misá, bekkín misá, tuáñra ainda hóbor no hoiyó, ainda zodi hóbor tuli dile tuáñrare galali gorá zaibo. Ín agó hoiyé de asé, ar galali gorá tuáñra zuban loi, tuáñrar zuban loi, tuáñrar zuban loi, córtar mazé thain goijjum añí. Oinno no, añí goríyum thain. Tuáñrar deci añára duk faidde. Añárattu 78 refugee mazé de aiccí de, ARSO zoriya de aiccí de. Añárattu 4 lombor nemer añár gór. 4 lombor nemere, 3 lombor nemere, 78 refugee nam boiccé de, refugee de 4 lombor ade 3 lombor óilde. Ar gún fet falibálla aiccé de. Ar gún fet falibálla aiccé de. Ei 78 refugee mazé yo, register refugee hoóde manúic iniri. 92 refugee hodún asé, manúic iniri, fet falibálla accíl din, ar hodún asé, ki nam hoó, Waicca refugee. Inottú bír ar kessú nai ne. Hono tarare hingsa gorí de no. Tara borabor tingula didi, borabor tingula didi, borabor party bañdí bañdí, borabor leader banai banai, añára ín no sai ar. Leader no sai, ín no sai, añárattu ehón noiya group bana foribo. Noiya guruf bana foribó. Noiya guruf honnún, komor mazé dui eká zobin táka foribó. Hítara ítara miliyóre goi eçe komiti bano, Bangladecót komiti bano. Zobin nai de ítararé bad di félo, híngsa gorá no foror. Hítara honó decót zai no faribó. No zaibó né, zaiyó no faribó. Zaibó de hínoré decót táite no dibó ítara. Tuáñra fañs eká ói, dui eká óite, dui eká óile fañs kani eri. Te dui eká óite uor mikká endilla endilla manúic loi, héçe eggúa komiti banai fare no só. Yián óibo de ham. Eçe cíkkot mikká to no laibo. Eçe ailla só, mone hoilé dui eká zobin asé, ite ebbare kessú no zane, mane thíp di no, thíp loibo dóri tattú eggúa. Tui komiti loi buli tor tattú eggúa thíp loibo dóri, thíp loiyum dóri. Ar no laibo añárattú. Hítar age hítare bandó gorí rasta di goró goi. E hoóde hoóde zine goi añára repatriation no, larái no goijjum, repatriation óiyum de. E hítara larái no gorí, repatriation ók. Añára só sombotti loiyóre asé de ítara, héçiyar attú atta loiyóre, introduce loi, tin kócca foto loi zai, añára hé decót, añára repatriation óiyum. Añára sobut, añára dahái repatriation óiyum. Tuáñra ehón nai de ítara ehón bad di félai de hoilé ítara híngsa gorí de no, tuáñra goró de ham yián. Tuáñrar sai táile ki óibo? Ekkán duniyair mazé añára decót honó sodori nai. Añára decót sodori ki? Hotá mura haicca manúic asé de ítara dán keti goríbo, dán furai keli gorí gorí keti goríbo. Ze honó bibinno keti bekkín gorí fare. Tarár moto tará girós, tóile gorib dukki asé de ítara, eçe gou zon mori gorí há. Tará Saudi Arob asé de gour gorí háidde no ba. Añárattú eçe ki asé, bala asé no eçe? Gour gorí no háidde. Saudi Arobor hátte ki asé de? Bekkún ar zonor gour gorí no hádde. Te héçe yó Saudi Borma to nai de ítarattú, ítarar eçe asé de ítara, asé de ítarar eçe nai de ítara zai gour mozun gorí. Híte ó honodilla soli faitto. Uaicca táka no foré. Eiya dahait mokuriyóre añárattú uaicca táka, añárar goribottú uaicca táka foitto de. Zaga zobin ola dán no, thañgor dán no nilo goi. Ei guda niliyóre guda tec mara cúru goilló, baade kuzuli diya cúru goilló, tabbe, bekkún tabbe uri gel goi. Añára etolla duk failam de. Añára etolla duk failam de. Ar Bormar só manúic, ze tará kuzuli loito de hodún dhoóñr dhoóñr bel, lidar ókkol asé, e komitir mazé hítare bad di féla foribó. Íte ene decit tani, hé decit tóile hóraf manúic. Ar beziyól hoijje de manúic asé hodún, hínoré bad diya foribó. Hínoré bad di féla foribó. Hínoré bad di féla foribó. Hítare ziyól hári no faribó. Eçe ziyól hárar mazé hodún forok asé. Esate añí ziyól hátti. Añí ziyól hátti, ki hoi hátti de? Óde government zobin dhakaiti gorí háiyos, bidollo sodori goros, ar usur tuainca hagos saiyé tor górot. Iín hoiyóre añáre ŋára ŋá kañjile mokoddima bandil. Te tará cúkuri sábe hoódde, toré tindán mokoddima loi ziyól mara giyé, ziyán Ruáingga Tuáingga hagosor mamala asé, yían loi tui apil no goris. Óito fare tolla 3 bosór ói zaibó. Abbar yían loi no goris né. Tor government zobin dhakaiti gorí háiyos, bidollo sodori goros, bidollo sodori gorí de amar 800 tiya zoribana goijjí de. Tóile apil gorgói. Añí aikká fot ziyólot táite apil goijjílam. Kiyólla tuáñrare ziyól háitte de manúic ókkole hotá no hoóinne. Yían óile yían dhakái di dibo. Apil gorgói, apil goijjí. Añí aikká táite añár apil lami aiccé. Apil lami aiccé. Itar pattó di féla, itar thiañó di féla. 1,40,000 tiañ di lagailam de Mondur bengottu, untú cek di feçáiye. Mondur bengottu logói tor tiañ tui. Hókumote maf saiyé añáttu aró. Kiyá? Tará kosúr bano giyé? Government na 800 háiye giya, bidollo sodori goijjí dilam hoilam de eçe, 800 tiañ zoribana goijjí hoilam de, híine uzu uzu di félaiye. Aró maf saiyé añáttu. Maf saiyé. Híin ki hoiyóre añára boiyan dilam de, híin añí Nasagar bazaror mazé doi goijjílam de, 2 tiañ faile Bangla tiañ, en hoilam de. Añára tohón lak tiañ no fa, olfo tiañ faile Bangla tiañ. Híin óile zoribana goruk de. Híin di féla foijjé. Toi ó báiyain, tuáñra ar e uldha, seidha, musora, musori, lidar banai, guruf banai, folana banai. Híin ekkán ar no goró. Híin ar no goijjé, meherbani gorí Allar wasta ar no goró. Tuáñra ze dehe añára decór mazé zaiyóre, kena duwa, al các gorí bát hái fare de manúic asé de zaibo de, hítarar ducmoni no goijjó. Ehón zetaráttu ze decót zaga zobin nai, ítarar farot. Ítara de ehón yián zindigi óta hoile aró kúci tará. Ítara edin gulat de, ítara decót táiyore Bormát zai no faribálla. Ar zodi se zoiya kissú asé, hí Mog bagi guli biri, e zaga zobin borat gorí háibálla. Híane zone hoil, híane hoiye na tuáñrare. Uggúa Mondur 5000 manúic. Hítar nam Monnan Miya, Monnan Miya, Monnan. Telefónor añára ham gorí 2, 4, 5 bosór age. Hoóde hakku, tottú hoóde zobin asé buli hoó tui hoós. Téçe de ehón Moge, e zein Mog bagi óle giya gorér, hítara zodi se hókumot gorí faile de zobin de borat gorí feli buli hoó. Tui keén goribi? Tá hoóde, "Ó bazi, kanuni di féla buli mui di félai. Mui rakím ar no hoóm." Hítara hodún goribún acá gorí boóriye de, goribún acá gorí boóriye de, asé de ítar gin de borat gorí loi háibálla. Boóriye de ri. Toi háir ók, kanun faile ki, añára decór mazé, añárar boli bazaror to zomidar fura Bormát ódon accíl. Bolire nati kutiye foran mari háiye de. E bolire Fot Ali bolir fua, Mahadu Miya. E uçá bal boli bazar dai, duwa fora, duwa fon amar de sai, uçá duwa keñsa mori de sai, duwa baiyon de sai, olla mottí tar nam dile kamani aiyé. Hítarar góror armali, fisóttu gór duar báñgi arekkán takkán gelgói de mirasa faile dekílam deri. Hítarar góror kirkiri, hítarar góror kurusi, in Kolkatattú banani de bóle Briticor zobana. Híndilla ekkán nati futi horan maijje. Te yián óilde añára Ruáingar fitorot. Hítarattú horan maga foitto né? Tará zobin zará các diye, hókumote hoóde các ziyán ze goré yián tar. Hókumote loiyóre itar name gorí di félaiye. Hazana ola, hazana itara bolire guccí hazana laile, añárar decót ebbe, uggúa añárar nana Hanza hoitam, Amir Hanza. Hanza hoódde, more kessú na kessú diya foribó. Ebbere Sale mastoror boinor zamai ail diya, Siddik Miya, Siddik Miya. Íba yó hoódde. Hoódde Hanza hoódde more kessú na kessú diya foribó. Ebbe kessú no di. No de, no de. Tóile ela tará bekkún mori giyói, tarár uore hon acor, hon giyó, hon zani. Téçe hodún moloi ókkol ze hoppi moloi ókkol, yián bóle darul hárab. Borma darul hárab. Yián hoói de mora. Ó bazi ókkol hotá óilde ki tuáñrar golot solot foto, maiyafuaindor hotá hoiyum, golot foto no diyó, golot lidar no goinnó, golot hóbor no hoiyó. Dorhar nai, dorhar nai, dorhar nai. Tuáñrar hotá fúnibar ar honó zorurot nai. Tuáñra toó zodi se hoó, tuáñrar uottú hoiyó. Eçé faille añí sordar zai tain goijjúm boi, añí goijjúm boi. Tuáñrar deci añára tó dec fara, dec sára foijjé de. Añáráre Moge 78, 92 añáráre Moge saitó uddá no óiye. Ibár mazé ail de ya. Ibár mazé añí 65 dun zobin caca macale féliyóre de aiccí de. Féli de aiccí de eçé no hoóito honikore. Añára Alekiner zoriya, daiya foijjé de, zobin félai a foijjé de, honó maincór de no hoi. Añáttu eçé fua uggúa mari félai refugee camp ot, duwá fuar baf. Duwá fuar baf. Eçé ar AB channel hoóde íbattú hoódde, Kuñurhálir aiyófor fua, Isá goré hoóde Alekine mari félaiye. Te añí hoódde uçá eça sudir fua. Toré ki báiye ne? Fua biyaile añí biyaiyí. Hé? Falile añí failli, foraile añí foraiyí. Tui hon hoiya? Tuáñr íba kosúr bóle, añár íbare mari féla no foribó né? Mari féla foribó. Ahérottú hotá yián hoi diya. Tuáñra ulda sida hotá no hoiyó. Tuáñrar honó hók no bone. Abbar hoir hóbor hoó de ítara, guruf bano de ítara, lidar bano de ítara, tuáñrar ga tuáñra lidar bano de. Añára honó tuáñra lidar no sai. Ó abbar hoilam de duiya hoito uor mikká zobin asé de, hítarare, ítara tuáñrare lidar no bane. Tuáñra ítarare lidar no óiyo tuáñra. Hítarare tuáñra kessú no hoiyó tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.